Un bloqueador como una casa, pero vamos a ver. Disparó la pelota. Está loco. Vamos.